Haimena ze hegî mâ yi zai haimena ze kelum de lei. Nemai keramkeu hezie 23 tingkum kum 2024 hegî mai ting hegî gu kedeiringka i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai de ra de lei. North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe lam ge US State Departmentme bau ne Indiaram kedei North East Manipur State ge hezat kena kakge keleu zai kakebuakbe gene human right tu ze tew kakeleube zai tew kansiabe misongga ze pat de lei ze sa lei. Zai chibe lam ge US State Department bau ne sa ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du aigumbe Indiaram kedei lungki ge zai pe gu state ge kakeleube ge mâ du nsi gai makbe ziegene pa du ngam ra ge yi lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Manipur State ge hezat kena kakge keleu zai kakebuakbe ge kakeleube zai chige tew kebuak zai chirmak ze hezat kena kakge kakeleube ge pe peipung lu ze siame ramme peireige action lu ne yi lei ze US State Departmentme bau ne penui gu report ge report tew gai de lei ze sa lei. Congress Partyme ne henaikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election hanggene pa 17be candidateme gu list ze lupat gai de lei ze sa lei. Zai chige Congress Partyme ne candidateme gu list lupat gaibe ge ze Andhra Pradesh benai a Jharkhand State gene candidate mina hang 11me zi ze penui ne elan tew gai de lei ze kacheu de lei. Himachal Pradesh State ge du BJPme ne Lok Sabha seat medai ge ze penui gu candidate ze kai gai de lei ze sa lei. Election Commission of Indiame bau ne Shiv Sena Uddhav Gut tu penui ne notice peichang gai ze campaign song ge Bhawani benai a Hindu penui ne heleu tew gai ze bambe du ze lutua ra hangge rang gai de lei ze sa lei. Pelam zane penui gu campaign song ziegene chunage controversy pat ze bambe ziegene lei ze sa lei. Zai chibe lam ge Shiv Sena Uddhav Gut ne sa ze chige heleu ge hesam ki zai Hindu benai a Bhawani ki du ze lutua mak ku lei ze cheu zai Election Commissionme pe peireige penui ne action lu nei du lu lu lau ze kacheu de lei. Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi gu interview lube ge Prime Minister ne sa ze tettibe tingkum kum 2014 gene chuna rie kachangbe ge EDme ne chang sena sone du kieme peireige kedi zai kakemetme ge chang mengeu riagume du runne FIR zane tew gai de lei ze sa lei. Zai Prime Minister ne sa ze tettibe tingkum kum 2014 gene chuna rie kachangbe ge EDme ne kedi zai kemetbe ge nîmpatbe ge leadersme zai kedi kedime ramme VIPme ne 3% riagum runne lei ze sa lei. Kane leuse du chuna rie kachang ze zu opposition partyme, Congress partyme, Aam Aadmi Party zai RJD partyme ramme BJP ne kesiabe hang tew lu ze ndam zai penui â ne aigumbe ne problem hangge lu tei gai ze lamui lei ze Prime Minister ne sa de lei ze kacheu lei. Indiaram ge naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election luai gai lube chang dezaine Jammu and Kashmir ge tachum helei ra hangge nnum gai lei ze sa lei. Zai chige railangbe ge AFSPA du ze lutua lu ze policeme ne Jammu and Kashmir ge ze nsi ra hangge kai ra hangge nnum gai lei ze cheu zai chirmak ze naikum tingkum kum 2024 kum ge pehî ngau ngau pehî zai pehî chakpat kai lu dezaine Jammu and Kashmir ge du assembly election bam ra hangge nnum gai lei ze marasampaume ne sa de lei. Heting i ra benai sia rabe lam ge rangkantome IMDme ne sa ze China kedei ge tingsia zai tingrui ka'nchibe wang gu lei ze sa zai chige hedui ze du nai gu lei ze IMDme ne rangtuâ gai de lei ze sa lei. Zai chirmak ze China kedei ge tingrui ’nchibe wang zai hedui naibe gene crore 12 riagume hereu dau dui lei ze cheu de lei. Zai chibe ziegene China kedei ge chunage sipaime ramme du du rescue tew rabe hanggene pebâm pebâm ge kai gai de lei ze kacheu de lei. Zai Pakistan kedei ge du chunage tingsia zai tingrui ka'nchibe zai hedui naibe wangbe gene Khyber Pakhtunkhwa kacheube bam ge mina hang 13me hedui naibe gene penui keringbe ’ngga gai dai di de lei ze sa lei. Zai Pakistan Pakistan kedei ge tingsia zai tingrui ka'nchibe wangbe gene chuna rie kechangbe hedui naibe gene pelane mina 59me penui keringbe je ngga gai de lei ze sa zai mina 59 ge ze henapoine mina hang 33me lei ze kacheu de lei. Russia kedeime nai Ukraine kedeime kakge peting ketiebe gene hereitat che bambe ge chunage Ukraine kedeime ne Russia kedeime peireige drone attack tew gai de lei ze sa lei. Zai drone attack tewbe gene Russia kedei gu power station kechum ze du sia di lei ze sa zai Russia kedeime ne sa ze Ukraine kedeime gu drone du ze 50 sone du kie ze pe peirieme ne kam nsia gai de lei ze kacheu de lei. Chunage kedeirei gene hereitewbe ngka ramme seuwang zai chun mak ze kedeirei ge Third World War pat ra hangge du hing zai ning hereu ze bamme kakge Ukraine kedeime nai Israel kedeime du America kedeime ne nga gai ra hangge Arab dollar 95 peipat gai gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe hanggene America kedei gu President tew ze bambe peu Joe Biden ne du Pratinidhi Sabha ge baudime je kiam gai de lei ze sa zai chigene motion pass tewpat gai de lei ze kacheu de lei. Indian National Congress gu President Mallikarjun Kharge ne Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi je hedau gai ra hangge pehî ki de lei ze kacheu de lei. Pelam zane Congress Party gu manifesto ze Indiaram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi du peichang gai rabe hanggene pehî ze ki de lei ze kacheu de lei. Beijing ge chunage city kedi kedibe zai hechaiki kedi kedibe gu herungpui i kakesangbe highway ramme ze siawang ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane ngkau tatewbe ne mei kedei ze pekuiki tewpat zai chirmak ze kedei ze pesingme kehung kehung di ze hechaiki kekiebe bam ge chunage siatat ze lamui lei ze sa lei. Marasam paume ne sa ze tamatar benai tingra giebe li ze helu tâtewme tai gena ne kachak rangkâng kang medai kang mengeu ne lui lu ze hechaiki ge 450 ne zube ze pekake zai sunggake kachak rangkâng ndaime tat kam gai di mei kacheube ze mâ du chî mak lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze aibe kachak rangkâng anui hechaiki ge luitewme hangge 450 gene zai pebâm gene lui de dege kang medai kang mengeu ne ruibe ziegene helu tâtewme du du pelap tu ngau mak zai aliame luitewme du du pelap ze ngau makbe ziegene sunggakene kachak rangkâng ndaime kekie ge tat kai di mei be ze mi du chî nchi mak ze lamui re lei ze kacheu de lei. I Ahuingkumme ne namai keramkeu zi 23 tingkum kum 2024 hegî mai ting hegî gu kedeiring ka paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Haimena ze kelum de lei.